Na niektórych łowiskach trzeba zestaw zarzucić bardzo daleko, a nagrodą są tak piękne ryby. Zapraszam Was na Method feeder, daleko koszyk szyje pod tafli. Puls rośnie przy rzucie, zanim sygnał się zapali. Hamulec, że powietrze, gdy odjazd łamie ciszę. Duża woda lubi tych, co potrafią wejść wyżej. dosyć szybka reakcja, bo podałem 3 podajniki peletu w łowisko oraz takie 3 podajniki zanęty, którą zerwałem przy powierzchni, żeby stworzyć jakąś chmurkę w wodzie. Pierwszy zarzut, nie wiem, 2 minuty i nastąpiło branie, ale nie wiem, co to jest za ryba, bo na razie to idzie jak jakiś pieniek. Ani razu się nie bujnęła, jakoś nie wiem, co to jest. Chyba że mam torebkę z wodą, to będziecie mieli pompę ze mnie. No, okaż się. O, teraz się ruszyła. Leszcz. O, piękne rozpoczęcie. Kurczę, no uwielbiam takie ryby. Nie wiem, jak Wam się podoba rozpoczęcie wędkowania taką rybą, ale mnie się bardzo to podoba i już się nie mogę doczekać kolejnego brania. Wypuszczam ją. Mówię wypuszczam, bo normalnie pewnie bym ją zgrillował. To jest informacja dla tych, którzy nie mogą przeboleć, że się ryby wypuszcza. Ale tu jest takie łowisko, że nie wolno zabierać ryb. To tak, jakbyście chcieli hejtować, to nie wiem, czy to jest argument, żeby przestać. Ja jak wybieram się, żeby łowić na Method Feeder, praktycznie zawsze przygotowuję i pellet, i zanętę. Wybrałem pellet Banoffee, sticky pellet od Sonu Bites i przygotowuję ten pellet nad wodą zazwyczaj, zgodnie z tym, co jest napisane na opakowaniu. Czyli na taką paczkę pelletu to jest 650 gramów, trzeba dodać 150 ml wody. Myślę, że bardzo ważne jest, żeby rozrabiać ten pellet w jakimś pojemniku, który jest dosyć szeroki, żeby ta woda równomiernie się rozeszła po pelecie, żeby nie było tak, że górna warstwa jest sucha, a dolna warstwa jest mokra, no bo tam ta woda, wiadomo, grawitacyjnie dociera. Ja już mam tą wodę tutaj odmierzoną, więc wlewam do pelletu całą tą już odmierzoną wodę. Mieszam tak, żeby ta każda granulka była otoczona wodą. Sypię dosyć taką płaską warstwę i odstawiam na bok, niech woda sobie dalej czyni cuda. Przygotowuję też zanętę. W związku z tym, że będę łowił dystansowo, to też zbyt dużo tej zanęty używać nie będę. Wydaje mi się, że 3 takie kubeczki zanęty do 1 kubeczka wody i to będzie wystarczająca ilość na dzisiejsze wędkowanie. Przygotowałem zanętę Bream Feeder. Odmierzam i dodaję wody. Na razie zanęta jest dosyć mało spoista, ale mam nadzieję, że jak ona wchłonie wodę, to stanie się bardziej spoista. Ma fajny, taki nawet nie żółty, taki złoty kolor, bym powiedział. I czuć w palcach, że ma dosyć grubą frakcję. Ciekawa zanęta, ciekawe jak na to odpowiedzą ryby. Patrzę tutaj na etykietę zanęty i jest napisane, że wśród składników tej zanęty jest mielona kukurydza, mączka rybna i kruszony pellet. Więc taka zanęta, powiedzmy, na mączce rybnej, ale z dodatkiem chyba dużym kukurydzy, co widać po kolorze. Zanętę przygotowałem, że ona jeszcze musi wchłonąć wodę, później ją będę przecierał przez sito. Ale też w międzyczasie, jak się przygotowuję, to lubię przemieszać ten pellet, bo zobaczcie, na dnie zostaje woda i to, co wspomniałem na wstępie, chciałbym, żeby ta woda równomiernie nawilżała pellet. Jeden rzut był bez ryby, ale jest kolejny leszcz. Pierwsza ryba wzięła po 2 minutach, później był rzut na pusto. Odczekałem 10 minut, nic się nie działo, teraz zarzuciłem ponownie i znowu po 2 minutach było branie, więc to jest dla mnie sygnał, że być może nie trzeba czekać aż tak długo na branie, że jeżeli w ciągu, powiedzmy, spróbuję tych 5 minut nie będzie brania, to będę przerzucał zestaw. No i zobaczę, co się będzie działo. Ale to nie jest jakaś duża ryba. To jest płoć. Krąb? O, to, tak. Ale piękny krąpal.
Ojejku, dawno takiego krąpia nie złowiłem. To jest, ojeju, jaki wielki byk. Panie krąpiu, jest pan rekordowy. Piękna rybka. Ile on ma? Możecie obstawiać, za chwilę pokażemy miarkę. 38. Krąb 38 cm. Zobaczcie, jaka piękność. O, jeszcze się uwydacznił. No, radocha jest. Chociaż to nie jest... O. Chciałem się z Tobą czule pożegnać, ale... No płyń, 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 płyń. Będą kolejne ryby, tak czuję. Początek wędkowania był świetny. Dosyć szybko złowiony leszcz, później krąb. Później jeszcze miałem jakieś wskazanie. I teraz jest cisza, chyba ze 4 zarzuty bez niczego, bez żadnego wskazania, bez brania, więc tak się zastanawiam, czy nie wiem, coś tam się w łowisku nie wydarzyło i takie mam podejrzenie. Nie wiem, czy słuszne, muszę to sprawdzić, bo to takie mi coś przez głowę przeleciało, że być może ryby omijają miejsca, w których jest zbyt dużo przynęt. Dlatego wezmę drugą wędkę, zdjąłem z klipa żyłkę i zarzucę po prostu przed siebie. Będę łowił bez klipa, żeby łowić za każdym razem troszkę w innym miejscu. Może to przyniesie jakieś brania, zobaczę. Zarzuciłem zestaw tak przed siebie na aferę, nic to nie dało, więc jeszcze taka myśl mi przyszła, że te ryby, które złowiłem na początku, no to były takie ryby bezpośrednio po nęceniu. I później, tak jak wspomniałem, tych ryb nie było, więc postanowiłem spróbować poszukać ryb dalej. Tam też ich nie było, więc trzeba było zanęcić łowisko. No tak, kolejny pomysł, który przyszedł mi do głowy. Więc podałem kolejne tam 4 podajniki w łowisko i dosyć szybko nastąpiło branie. Co tu mamy? Jazia? To płoć taka? Z takimi płetwami czerwonymi? No płoć, pięknie. Nie, to wzdręga jest. Co? To wzdręga jest. Wielka? No, to jest wzdręga. Taka blada trochę, ale i te płetwy na płoć nie pasowały. Także dosyć szybko po nęceniu taka piękna wzdręga. Jak na tacy Wam ją pokażę. Biało-czerwona ryba, zobaczcie na jej ogon. Tutaj biało, czerwony ogonek. Przepiękna rybka, do wypuszczenia. No może będą też większe. Chociaż jak na wzdręgę to jest okaz. Tak jak wspomniałem na wstępie, że na niektórych łowiskach, żeby dosięgnąć dużych ryb, trzeba zarzucić zestaw daleko. Ja jestem właśnie na takiej wodzie PZW No Kill, w której jest dosyć duża populacja karpi i tutaj przyjeżdżają karpiarze, no i bardzo często łowią z wywózki. No co oznacza, że przeciętny federowiec, który łowi z rzutu, no musi posłać zestaw daleko, żeby choć troszeczkę zbliżyć się do tych wywożonych zestawów i wywożonego towaru przez karpiarzy. To jest nie tylko moja opinia, to jest opinia wielu wędkarzy, z którymi się spotykam nad tą wodą. Zresztą obserwuję to, co się działo tutaj kilka lat temu, gdzie można te ryby było łowić bliżej. Teraz zdecydowanie odległość łowienia ma wpływ na wynik łowienia, więc im dalej, tym lepiej. Ja akurat siedzę w takim miejscu, gdzie tutaj jest delikatne przewężenie. Tam po drugiej stronie to jest chyba wyspa. No nie silę się na 100-metrowe rzuty. Zresztą nie bardzo dzisiaj bym mógł takie coś wykonać, bo mam łokieć tenisisty, więc troszkę mnie doskwiera mi ból w łokciu. Ale pomimo to zarzucam zestaw na 70 metrów. Nie jest to może bardzo ekstremalnie duża odległość, natomiast no to już jest wystarczająca, żeby, tak mi się wydaje, żeby dosięgnąć
do tych większych ryb. Do takiego łowienia potrzebne jest odpowiednie narzędzie, żeby powtarzalnie posyłać zestaw na tę samą odległość w to samo miejsce. Na dzisiaj przygotowałem dwa wędziska Monster XTR Pro z kołowrotkami Extremity XTR, czyli dwa takie elementy XTR do ekstremalnego łowienia. Wędziska mają długość 3,8 metra oraz 4 metry. Ciężar wyrzutu 175 gramów, ten lżejszy kij, i 200 gramów mocniejszy kij. No, dzięki temu, to co wspomniałem, te 70 metrów bez problemów mogę osiągnąć. Myślę, że w pełni sprawny bym zarzucał nawet na 100 metrów. A jak ktoś jest silnym chłopem z długimi, silnymi ramionami i ma dobrą technikę rzutu, to myślę, że tym 4-metrowym kijem to grubo ponad 100 metrów będzie zarzucał. Metod feeder pump, zimna głowa, pewny ruch. Koszyk niesie nisko, przecinając poranny chłód. Hamulec gra puls, gdy ryba wchodzi w odjazd. Duży dystans, czysta kontrola, żadnych przypadków. No, dłuższa przerwa była, tak troszkę kombinowałem, donęcałem to łowisko, wzdręga była, ale tak później nie widziałem jakiejś, że coś tam się pozytywnego zadziało i zacząłem inaczej nabijać podajnik. Ta inność wynikała z tego, że zacząłem podawać głównie zanętę, a podczas ostatnich 2 rzutów dodałem jeszcze taką czapeczkę z peletu, troszkę ziarenek peletu na górze i ta zanęta, mam wrażenie, że chyba obudziła te rybki, bo przed chwilą miałem jakieś wskazanie, nie zaciąłem ryby i kolejny rzut wykonałem i teraz mam leszcza. Myślę, że to jest leszcz. Jeszcze nie widziałem tej ryby, tak się mądrze. Nie, to nie jest leszcz. Chyba nie, bo coś czerwonego mi mignęło. Znowu krąb chyba. Znowu, ojejku, jaki wielki ten krąpal. No nie wiem, czy ten nie jest większy. Albo porównywalny z tamtym. Wielki krąpal. Odczepię rybę i zaraz ją zmierzę. Z tej samej matki. 38. No ale nadal piękna ryba. Odpływaj. O, ale krąpie to nie wiem, czy widzicie, ale ona na prawo je ciągnie. Kamerzysty się przestraszyła. Czasami zdarza się, że pelet przykleja się do foremki. Gdy chcecie tą foremkę oderwać od podajnika, no to część tego peletu zostaje, czy zanęty zostaje na podajniku, a część zostaje w foremce. No co jest bardzo irytujące, bo tą foremkę trzeba później dokładnie oczyścić i znowu powtórzyć proces i nie ma gwarancji, że następnym razem uda nam się skutecznie nabić podajnik. I tutaj wkracza pomysł mojego kolegi. Dał mi takie, ja na to mówię sreberką, niektórzy mówią pazłotko, więc to może być torebka foliowa, taka śniadaniowa powiedzmy. Musimy z jakiegoś takiego giętkiego materiału stworzyć taką warstwę, która oddzieli pelet od foremki. No i później przyklejanie jest w miarę proste. Wklejamy, odrywamy. I podajnik jest gotowy do zarzucenia. Coś po tej zanęcie się ruszyło. Widać, że coś tam się w tej wodzie kręci. Kolejny rzut z zanętą i z czapką z peletu i jest kolejna ryba. Nie wiem, co to będzie. Już nie chcę wyrokować, bo już się mądrzyłem, że to będzie lesza, a był poprzednio krąbiec. Nie mądrzę się. Jest ryba, walczy, było branie, więc jest wszystko to, co wędkarz na rybach chce mieć. No pokaż się, panie. No nie, to już jest zdecydowanie to, o co tutaj chodzi. Upakowany, wędkarz zadowolony. Piękna nagroda, wypuszczamy go, żeby zbyt długo poza wodą nie był. Chciałem go chwilę podtrzymać, żeby
doszedł do siebie, ale chyba dał znak, że jest w dobrej kondycji. Zanęta do foremki. Robię delikatne wgniecenie na środku, umieszczam tam przynętę z haczykiem. Zasypuję zanętą. I oklejam podajnik. Ale to nie koniec, bo biorę jeszcze pelecik i tak delikatnie, żeby na dnie tej foremki było troszkę pelecików i ten pelecik jeszcze wklejam na górę, tak jak mówię, robię taką czapeczkę. I takie coś posyłam w łowisko. Ładna ryba jest. Wygląda na największą dzisiaj, tak mi się wydaje. Przynajmniej parę razy tak szarpnęła dosyć mocno. Ale jeszcze trochę dystansu do zawinięcia jest. No już jest blisko, bo słyszałem, że węzełek od strzałówki wszedł na przelotki. Już jest na kołowrotku, więc ryba jest w zasięgu prawie pod bieraka. Niebezpiecznie tam spróbuję się w te trzcinowiska. O, dobrze, odpłynęło. Leszcz, ale najwaleczniejszy ze wszystkich dzisiaj. Nie odpuszcza do samego końca. Trochę tych proteinek zjadł, co mu tam podałem. O, jest. No, ten jest chyba najcięższy dzisiaj. O, piękna samica. Tym razem samiczka, tamten był samczyk, więc tą też już wypuszczamy. Waleczna do samego końca. Dobry moment, żeby kilka słów opowiedzieć o zestawie, który używam do łowienia na dystansie. Już kiedyś o tym opowiadałem, ale zdaję sobie sprawę, że mogą być nowi widzowie i warto o tym wspomnieć po raz kolejny. Ważne, żeby kołowrotek miał szeroką i długą szpulę, dzięki temu żyłka lepiej z niej schodzi niż ze szpulki małej. Ważna jest też linka na kołowrotku. Do zarzucania zestawu daleko ta linka powinna być możliwie jak najcieńsza. Jak łowię na metodę, łowię na żyłkę i wykorzystuję żyłkę 0,18, 0,20 grubszej nie stosuję do łowienia dystansowego, no ponieważ ona słabo leci. Ale taka żyłka nie nadaje się do zarzucania, no bo kiedy się łowi daleko, stosuje się ciężkie koszyczki. 60 gramów, 75 czasami jak na ekstremalnie duże odległości. No i przy takiej masie podajnika żyłka 0,18 albo 0,20 nie wytrzyma. Przy każdym zarzucie będziecie zrywać zestaw, dlatego trzeba przywiązać strzałówkę. Ja dowiązuję tej strzałówki około 13-15 metrów. Strzałówka jest zrobiona z żyłki 0,28 mm, może być 0,30 mm. Mnie akurat ta 0,28 Sinking Feeder Mono pasuje. Dokładnie ta sama, którą mam na kołowrotku, tylko cieńszą. Na końcu tej strzałówki, może od początku wezmę, jak buduję zestaw, na żyłkę zakładam taką gumkę z lotkami. Długi trzonek, to jest ważne, bo długi trzonek stabilizuje ten zestaw w locie. Dosyć szybko, jak machniecie, to dosyć szybko ten zestaw się odwraca i prawidłowo leci. No i dodatkowo lotki też sprawiają, że ten zestaw leci równo, bez jakichś tam zawirowań i to pozwala nam uzyskać dłuższy rzut o kilka metrów. Na końcu łącznik, do którego montuję przypon, no i tradycyjnie przypon do metody. Na ten trzonek mogę założyć, akurat dzisiaj łowię na podajniki Flat Method Feeder 60-gramowe, więc ten podajnik mogę założyć, ale mam tu też ze sobą podajniki Banjo XR, więc jeśli chciałbym takim podajnikiem łowić, nie ma problemu. To są wszystko podajniki działające w systemie ICS, który umożliwia wymianę podajnika w czasie łowienia. Chcę wymienić, zdejmuję lotkę, zsuwam podajnik. Mogę założyć mniejszy, większy lub inny. Ważne, żeby wszystkie te podajniki były w systemie ICM. Mamy to. Przyjęła się bardzo dobrze. Nie wiem jak wy, ale ja mam ogromną satysfakcję podczas wędkowania.
gdy się próbuje różnych rzeczy i tak no widać, że to coś nie gra, że robimy coś nie tak, no bo tym rybom to nie odpowiada i w pewnym momencie się zastosuje coś, co już tak jakby, ja to nazywam, że łapie wspólny język, dogaduje się z rybami i to chyba dzisiaj tak wygląda, bo jak zacząłem stosować zanętę właśnie z tą czapeczką z peletu, to nagle, no można powiedzieć, w miarę regularnie mam brania, więc to jest dla mnie bardzo satysfakcjonujące i jak jestem na wędkowaniu i takie coś się sprawdzi, to zawsze wracam zadowolony do domu. No, tak statycznie walczą te leszcze, bo przypuszczam, że to będzie leszcz. Ta jedna samiczka taka, czy to samczyk był, taka narowista strasznie, czy narowisty, a ta na razie do boczku, tylko nie w tą stronę, bo tu jest trzcinowisko, wolałbym, żeby w zaczepy nie weszła. I już za chwileczkę, już za momencik leszcz w podbieraku zacznie się kręcić. O, opuszcza strefę trzcin, tak jakby wyczuł moje intencje. O, ale jeszcze ostatnie jakieś szarpnięcia. O, ten jest piękny, jak w tym słońcu się lśni. Piękna ryba. Upakowany. Dzisiaj też ten kolor robi robotę. To jest Sonubites Spike Wafter i Sonubites go nazwało jako Special czy Specials i naprawdę dzisiaj, ale nie tylko dzisiaj, te waftersy mi zrobiły robotę, więc jeśli nie łowiliście tymi wafterami, a chcecie spróbować, to na start polecam właśnie ten Specials, bo na wielu łowiskach to robi robotę. Kolejna piękna ryba w podbieraku i o to chodzi podczas odległościowego, dystansowego łowienia na metodę. Ryba się pięknie z nami pożegnała, ze mną na oczach mam wodę. Ja też się z Wami żegnam. Bardzo serdecznie dziękuję, że byliście do końca i do zobaczenia w następnym filmie.